Masa pai nilde cha·dilnabe. Nilde cha·dilja meja. O, nambagnokon angade net, o, meba flight mode ka·chenga. Hello, ripengrang, sasatai rimchaksoa Garo Girl Gaming Boss channel-ona mo, ripengrang. Dakemnade ripengrang, ia video-o an·chingni Miss Kame, an·chingni Achike, an·chingni Village Gang mo. Bisong donga, dakemnade da·o chinga kal·angenga, chinga da·o Miss Kame mingne. Dakemnade opponent-rang aro ong·jok Achike ming Village Gaming. Ripengrang, dakemnade rota salangi ja·masa chinga apsan kal·taia man·pilenga mo. Bisong game-rangko kal·jaha, chinga skarang kal·achim, dibane bisong dakpile game-rangko kal·jani gimin apsan kal·na gita man·ja mo. Dibongbo, skanggipa na·simang channel-ko subscribe ka·bo, aro video-ko like ka·bo, aro share ka·bo. Ira Achike. Acha, gimin dongja ino. Net namjaenga, ade ripengrang maike kamchiligen. Da Village Gaming dongkuenga mo. Village Gaming, Village Gaming. Glue-ba dongja, net-ba namangjaenga, medike kamchiligen, net-o gona man·geno. Gona man·jao bane. Video-ko na·simang botne niangbo ne ripengrang ne. Chingade amjanaba donga mo. Piro rarasa bisongde. Miss Kameba aro da·aro dakpile kal·a dongja mo game, biaba Piro sachim. Inde che amjawaha, amjawa chinga kal·angaia. Damage ong·aha. Glue pick ka·e kachik sala. Glue dongja, maidake. Wala chakna. Double kill. Tai. Hello. Oi. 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 Ama. Net namjaenga. On ka·de net namskajaenga, wai, angade. Net namjaenga, maiko daken, mai dake re·anggen, gonan. Re·ange niaigenok. Sapa ai, chingko gonade. Nilde gopanade, nilde gopanade. Oh, glue da·osa re·angenga. 999. Miss Kame name gobo ayo. Dia net nambanaba donga, data gital ong·enga. Ong·bagnok da·ode, hai. Oi, hello. Ama. Net namjaenga angchi. Ang net namjaengaba. Voice on ka·jokode net obo sung·jeng ore. Voice on ka·e, ha? Masa pai nilde cha·dilnabe. Nilde cha·dilja meja. O, nambagnokon angade net, o, meba flight mode ka·chenga. Flight mode ka·atengnaha, kita. Ta sangale na net teke nikenga. Special download ka·jahana. Ta sanchi bakade ya. First blood. Maiko daken, direct, direct siaenga. Net namja baksa black jarara. Miss Kamechiba net namjaengana. Aro angaba, oh, angade na·song nikaenga mo, screen-o nikna gita na·song man·enga. 999, 999. Slide ra·nade man·gnok, slide ra·e re·angahode, bisongchi sokangahode maia 999-sa gitchakengjok. Mo ping, high ping ong·jok. Ino gita re·angenga. Kaha hai, Village Gaming, Ache Kids. Iya, saksa. Yes, kill ra·jok ya. Woi, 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 si kill dong. Hey. मारो, मारो, मारो। कौन है? Vilas, Vilas. Yo, Vilas Gaming na, Vilas. Ih, sian, sian, oh, siang jok. Ha, ha, ha. Nilonide jok jok chingaba mo, ripengrang. Niloni jok jok chingaba Niloni. Net namjaba rangsade man·rikjok mo. Ure, maiko daken. Bilakja baksa. Ta bilakja bilakja nete namen·bo mang mo. Unisa gona man·a aro man·jakode sigen mo. Oh, da·oba neten triple na, oh, sorry. 200 rang sa. Ya, let's get it. No, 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 no. Ayo, dikit sisung banyak hani. Wih, gaya. Help me, Miss Kame, help me. First blood. Sakgni asangjok. Round 4 ong·aenga, bisongde round 4 joljol. Oh, man·aijok chingade round 1 dingtang dongaenga, maiko daken. Net name on·bore, ayo, bilakjaoba, net name on·osa ma·sigenchim, gona naro man·jakode. Chuli ba·genkon. Sinabe, Miss Kame, sikunabe, sikunabe, sikunabe. First blood. Chikitskaya, chikitskaya. Da·ode saksa sanjok, Vilas Gaming sanjok, ode chinga kude man·ainok gona mo. Miss Kame de michu ahi. Ono sanap chipjok. Kat. Vilas Gaming. Kat. Oh, ne triple. Sorry, sorry, sorry. Glitch jok. Are siang plana. Ohoi. Two round mo. Ching bisong four round, chinga two round mo. Net namjaba jaman jaman siang pla. Re. Ka·ma gita re·gen, angade ka·ma gita re·mangade, ki·sangko guatna man·gen mo. Ui, kosakchi sawa, Vilas, Vilas. Ei, damage. Uish. Maiko daken. First blood. Chulija, man·jawa, nang. Dai. 200, 300, 400, re·angtengjok, 500, 999, uri. Screenshot तो बनता है। Maiko daken, 999. Tai, changsa rangsa kusi ong·e kal·paoba dake dakna gong·a mo. Ayo, YouTube dal·dalgipa YouTuber-rang ska kal·oba dake dakna gong·bea netba. Ayo, name on·pabochim. Da·al mangmangde. Ayo, maiko daken, Vilas, Vilas, Vilas. Oh, chulija baka. Chulija, angade sinasa re·baenga, maiko daken. First blood. Ha, gobo ni on·asa re·angjok. Ni, ya, bai, angjok. Tai. Last round ong·aignok. Re·angchengon da·alde neten. Maiko daken. Da·o round sarangde gona man·pabochim. Miss Kamede re·angjok, ata khonjok live. Again, 999. Maiko daken. Chulija, chulija, chulija. Da·o rorore neter namachim, da·alde maidikin dike dakpilengaha. Akam joko do·ba dike dakpaenga, Jio net namjaenga. First blood. Miss Kame, Miss Kame, chalo, chalo. Angade da·oba 999, last re·anggnok, chingade ama cha·gnok. Dai, chinga ama cha·jaochim re mo, ripengrang. Net namjaisa da·nang, chingara ama cha·gnok. Tol·asa chinga. Net namamangba amjawachim mo. Black colour-sa bisong. Sijok maiko daken.